Mr. Dolola ndi mmodzi mwa ogwira ntchito pa kampani ya Combine Cargo omwe akhala ali pamudzipa kwa zaka zokwana 23. Pano inamba 2002 ndikuvira kuti pamene ndikupanga ritaya ndi zaka amene ndandifosira aja kuti 23 years. Ndipo tonse ogwira ntchito ku kampani imeneyi tinaona kuti ndi chanzeru kwambiri kuti tisazikane nawo Mr. Dolola amene ali mmodzi mwa anthu amene akhalitsa kwambiri pa kampani imeneyi. Ndipo tinachita mwambo paderadera monga mwachizolowezi kuti timadya mmemo pamudzipa, koma mmemo wa tsiku limeneli unali mmemo wosiyana ndi mmemo yonse imene timakhala tikuchita pamenepa, chifukwa mmemo umenewo unalitu wakhatikati, nkhuku ya moyo inaluza moyo wake. Ndipo tinadya mmemo osangalatsa pozindikira kuti Mr. Dolola apite ndithu ndi mtendere wawo. Takhani pompo chifukwa mwambo umenewu kuti atha kudyawo panayambikanso mwambo wa zoyankhulayankhula omwe unatsegulidwa ndi Mr. Ntambo. Anzano ambiri adusa pano sikuti angasazika yayi amangochoka mwakachekecheke, koma inuyo munafuna kuti tonse tikhale nanu pansi, tinyadire nanu, tidye nanu limodzi, kenaka mukaonekereso kuti mwapita. Upemphani kuti Mulungu apitirize kukudalitsani. Anthu ambiri amanena kuti munthu akangotha pension zaka 5 sizidusha. Inuyo mukayesese kuti mukafikeso zaka 20 muli ku pension kwanu. Ambuye akudalitseni. Amen. Amen. Umenewu ndithu ndi uthenga komanso mawu ogwira mtima ochokera kwa Amnedi Mtambo. Takhani pompo chifukwa tikhalanso kukupatsirani kuyankhula kwa Mr. Nkhonjera omwenso nawo anapereka maganizo awo awiri atatu kwa Mr. Dolola. Kodi Mr. Nkhonjera anabwera ndi uthenga wotani pamudzipa? Choyamba tiyamikire mamembers tonse apa Combine Cargo kunena kuti taonesa umodzi wake. Anthu tikakhala pamalo tikamagwira ntchito tonsefe imakhala one family, ndipo mmodzi mwa ife akanena kuti ndikusunthapo monga mmene akupangira Dolola, kwa ife chimakhala ndi chisoni chifukwa chokuti tisiyana nawo pa nthawi imene tikugwira ntchitoyi, komanso kwambiri ndi chisangalalo chifukwa chonena kuti amati Mulungu ukakhala pamalo, tikamakhala pamalo ngati pano pali ngati pa college pano timaphunzirapo zambiri, ndipo zambiri zimene timaphunzira panozi tikakhala kuti tatuluka ndi pamene timakakhala kuti tayamba moyo wina umene Mulungu anatisungira, umene mwina ife sitimautani sitimaudziwa. Mawu Mulungu amanena kuti chikatsekedwa chitseko china chimatani kodi chimatsegulidwa. Ndiye inu kuchoka kwa pano kuti mukutisiya mwasiya ntchito pano, ineyo ndikuona ngati ni mdaliso wina wapadera umene Mulungu wakuyikirani pa inu. Mlangizo nali khalidwe limene timakhala nanu pano lomwene mukapitirize kumene mukutani kumene mukupita. Chisomo cha Mulungu chikakhale pa inu pa nthawi zonse, komanso tisayiwale ichi. Adolola kuno nkunja tili mkati mumwe kumene mukupita ndikuti ndikuwaoni, kumeneku ndikunja kumachitika zinthu zambiri. Musakakomedwe ndi zinthu zimene mutakakumana nazo kuno. Ndikuwuzani ngati m'bale wanga, ineyo ndine munthu mmodzi amene ndili chisanzo amene ndinatuluka ndakaziona kunjako Umakhala moto. Adolola mukasamale ichi, mamiliyoni amatchulidwa pakamwa. Mumvesese chifukwa anthu ambiri tikangomva mamiliyoni timuona ngati kuti tatituka level imene tinali tapita level ina. Ndi nthawi imene yofuna mukasamalise kwambiri pa chilichonse chimene mutakachita. Musakakhale ukukuma kapena changu, koma mukadeke ndikuona kuti chimene ndingathe kukapanga ichi chani. Ndipo chilichonse chimene muzikachita ndinu munthu wopemphera, muzikachipempherera kuti Mulungu azikayikapo chani, azikayikapo zanu. Ndipo ine ndikukhulupirira kuti mukachita bwino. Mulungu sataya wake. Tenti zipemphererana wina ndi mnzake. Mawu akulu amene inganene
ndi zabwino zonse zimene tikukufunirani, ndipo Mulungu achita chachikulu pa inu kuti muzadabwanso kuti mwakhala zaka zingati Dolo? Mukumva? 23 years munthu akugwira ntchito, si chinthu chachani, si chinthu chamasewera, mwaphunzirapo zambiri, mukudziwa zabwino ndi zotani, ndi zoyipa. 23 years imene inu mukutuluka nayo kunja ndi imene muti akadabwe kuti kodi Mulungu anandikhazika pamalo paja 23 years ndi cholinga, ndi cholinga chake ndi chimene mukukachiyamba pati panopo zakathamangira akazi akazi wadolo ndi pensioni. Nkhani yayikulu ndi imene mukayike Mulungu pasogolo, chilichonse chimene mukufuna kukapanga kayikeni Mulungu pasogolo, ndipo Mulungu sakakawala. Umenewu ndi uthenga ogwira mtima ochokera kwa Mr. Nkhonjera. Koma kodi Mr. Tembo omwenso ndi operation manager pa kampani imeneyi anayankhulapo kuti chani? Nane ndilankhula mwachidule kuti tinali pano ngati banja limodzi, ndipo inu munali chiwalo chimodzi cha banja lino la Combine Card. Mwaganiza zopanga ritaya, ndipo tikupempha Mulungu woziwa kudalisa apitize kukudalisani kuda kulikonseku kumene mukupita. Langizo lalikulu ndi imene anena Nkhonjeralo, ndalamazo zimaoneka zambiri pa pepala, koma ukayamba kuzimwaza zimakhala zochepa. Ndi zomvetsa chisoni kuti silver ndi gold zoti tikupaseni kuti muyendere pa ulendo umene utilibe, koma Mulungu yekha akusogolerera. Muli ndi banja, muli ndi ana, chenjecho mukakhale pansi ndi kulingana kuti ndipanga chani. Ndinu chitsulo, pompano mukhala chitsulo mu Okutobalamu, timaphunzitsana kumekuja kulimbikitsana khalidwe labwino pa mabanja pathu. Sizoti tikamve kuti Dolo latuku akakwatira ku misinje iwiri ndi amazija zimene zatuluka. Zija anapanga Efereimu zija iniyo muzipewe. Efereimu uja chinali chisanzo chake, ndipo mwaona Efereimu umene anathera tete. Nkhani ya Efereimu mukuiziwa kuti iniyo mukasamale kangachepe kamene mungapezeka, mukalemekeze nako Mulungu, musakazungulire ndithu mutu chonde, ndipo mphamvu mudakali nazo. Izi zanu zikatuluka anthu ena amathamanga mapati taimu chani, sikuti mukakhazikike. Mukakakhazikika ndiye mukakalambaso kwambiri. Pano pa mphamvu zilipo choncho, kandi zakudimba kandi zaulima, muzikagwiragwira ndithu. Osangoti nena ndirazanga ndiye mukazunzisa banja lonse sopano. Chachikulu chimene ndinganene ndi tikusowani pamuzi pano. Umeneyo unali uthenga ochokera kwa Mr. Tembo omwenso ndi operation manager apa kampani imeneyi. Koma pachichewa pali mawu amati fumbi ndi omwini. Takhalani pompo pomwe tikhale tikumva uthenga umaliza ochokera kwa Mr. Dolo amene akhala pa kampani imeneyi kwa zaka 23, ndipo iwowa akusanzikana ndi azinzawo amene agwira nawo ntchito kwa kanthawi ndithu. Takhalani pompo. Tikapita ngati kumulaga kuja timanena kuti zonse zatali mana eni khomo atiyankhule, ndiye nthawi yanu yoti eni khomo yankhule zikomo. Choyamba ndifuna ndikuthokozeni nonse chifukwa chokhalira pamodzi. Ine ndifuna ndikuwuzeni mbiri ya ine imene ndinafika nayo pakhomo pano. Ineyo imene madzayamba ntchito pakhomo pano ndinayamba 2002. Ndikukhulupirira kuti pamene ndikupanga ritaya ndi zaka amene ndandifosiraja kuti 23 years. Zovuta ndakumana nazo inde zambiri, komabe kunali kupirira, komanso Yehova yekha ndamene anali kumbali yanga. Fika tsiku la lero ndikupanga ritaya, ndagwira nano ntchito kwa nthawi yayitali, timagwirizana, komanso ntchito ya ine department ya ine ndiyopatsa udani kuma department ambiri, koma tapezeka kuti ndagwira nano ntchito limodzi bwinobwino popanda wina azokopona nayi chala. Ndikukhulupirira kuti pamene ndikuchoka ndikakhala ndikukumbukirani wina ndi zake, chifukwa sindikukumbukira ngakhale ndi tsiku limodzi lomwe wina wake amene ndinagwiritsana naye, kuchokera kwa anyamata anzanga komanso mabwana anga.
chinapokanipoka chalayi. Ndiye chifukwa chimene chocho ine ndikukuthokozani kwambiri kuti ndagwirana chanza. Ndikamapita kumene ndikupitako, komanso ngakhale mene ndikunyamuka ine panopo, ngakhale banja langa likudziwa tinakambirana kale zabwino zimene kampani ino yandichitira. Amenewa anali mawu omaliza kuchokera kwa Mr. Dolola. Chachikulu iwowa ayamikira kampani ya Combine Cargo pa zabwino zochuluka zimene awachitira makamaka mu ulendo wawo wa zaka 23 akugwira ntchito limodzi ndi kampani imeneyi.